Umuntu wese ari libre y'umutima wiwe no kugumya ibanga mu rugo. None ko ubugenzi bubaho, umuntu arashobora gukunda uwundi muntu mu mutima iwiwe kubera yari umugenzi, ni ngo arashobora kubivuga cyangwa bihoze saho nyene bizana ikibazo. Kenshi kuko hari aho usanga abantu ari abagenzi, mugabo ugasanga kubera engagement, umuntu ibyo yemeye, ugasanga umwe ateza guhora. Ni nkuko hajya mu bantu bagize urugo, bagize mariage, babwira ati uwuzi ikintu arakivuga uno munsi cyangwa aragikora gushika. Hama nibaza ko aho sinzi ingene bo kwifata mu gihe hariho attraction y'abantu batategerezwa kandi babizi, kuko izo ni impanuro ziri mu bintu mwotanga, kuko biri mu bituma, ni bimwe muri byinshi bituma ingo zishobora guhungabana. Jewe numva ari ikibazo kingoye kwishyura, Jean Pierre, kuko vy'ukuri umugabo n'umugore hagati yabo ni bimwe narigeze kubicishamwo turiko turaganira, mvuga ko umugabo akwiye kumenya ingene azigama umugore wiwe, ingene kumuzigama, kumurinda, apana kumucunga nk'umupolisi, mugabo akaba akamubera umugabo amuha ibikwiye, haba au niveau yo gukundana kwabo, vyotuma umugore avuga ati gwanje n'urya gusa, nta kibanza c'uwundi mu mutima, Nta kibanza c'uwundi mu mutima numva gishoboka, kuko urya gwanje turakundana, turabanye neza. Hama bigaca bija no ku mugore, n'umugore akamenya ingene azigama umutima w'umugabo wiwe. Nayo ahandi, nk'uko ubivuze, ibintu vyo kugira ubucuti n'abandi, gushika aho vyoshika muri urwo rugezo, si ibintu berekana, ni ibintu bakora bitangura mw'ibanga. Ugasanga iyo hatabaye kuzigamana rero, kuzigamana mu rugo, umugabo n'umugore, umwe wese uko ashobora akamenya ati jewe ndamubereye umufasha mwiza, yarambera umugore mwiza, nta bindi vyo hanze yoja kurondera. Biragoye ko umuntu, twe tuvuga ko Imana, umuntu afise umutima w'Imana ariwe aronka inkomezi. Umuntu yegera Imana niwe aronka inkomezi zo kumva ko kizira, zo kumva ko ari icaha guhemukira uwundi. Sivyo ga Jean Pierre? Ego, nuko murakoze. Urumva, impanuro nibaza ko atakutagira kugira uzitange, kuko tugiye turiga kimwe kimwe mu bituma ingo zihungabana, nibaza ko nico kirimwo. Ikiganiro kikaba gihereye hano. Sinzi ko hari akajambo ka nyuma wobwira abariko baratumviriza. Ya, akanyuma ni ukuganirira abamaze kubaka, umwe umwe wese ku bimwerekeye, agafasha mugenzi we, agafasha umutima wiwe, agafasha umubiri wiwe, agafasha ibigize uwo muntu babana, kugira ngo ntahave agira agatima ko kugenda hanze. Hanyuma jewe novuga kumusengera, ko jewe Byose muri bihagaze aho. No gusengera uwo mubana kugira ngo nawe Imana iyo nyota yo kuja hanze kurondera ibindi vyo hanze ntaze yigira, kuko aho hanze abantu benshi barakunda, iyo bishishe bakagendayo. Ugenda wibaza ngo hari ibintu vy'ibitangaza ugiye kuronderayo, ahubwo aho guhura n'ibitangaza ugenda, ahubwo hari aho usanga ugiye kurondera ingorane nyinshi, usambura umuryango wawe, nawe ubwawe urisambuye. Rero aho hanze ni habi. Nta woja kuraba kurondera iyindi nshuti. Inshuti ya mbere niyo nyene ufise mu rugo rwawe. Numva ari ico novuga. Ibisigaye ni Imana yorinda imitima y'abubatse, y'abubakanye. Umuntu akamenya ati mu vyo nemeye, nemeye kubaha. Erega hagiyeho ijambo ry'Imana ribwiye umugore ngo ubaha umugabo wawe, ni ukuvuga kumwubaha. Urabona utamwo hamwe wihenze ukagenda hanze, umugabo umusuzuguye, uba umugwije n'ubusa, uba umwase ubugabo bwiwe. Urumva rero ijambo ry'Imana niryo ritubwira kubaha umugabo wacu. Hama nawe uri umugabo, Imana ikubwira ngo kunda umugore wawe. None wewe womukunda, hanyuma ukaja kumubangikanya, wumva wowe ukimukunze? Urumva kumvira ijambo ry'Imana nivyo bizofasha abantu kuguma mu rugo batarenga ibigo. Nayo ahandi imibiri, abantu bakwiye kwiyubara. Mbere umuntu abishoboye akirinda kujya kurondera ubugenzi ku muntu badahuje igitsina, kuko ntawuzi icyo vyovyara mu nyuma. Murakoze. Jewe ku bwanje no ku mugumu, nibaza ko mbashimira ku bikorwa mukora. Ndabyumviriza iminsi yose, nkaba nsaba rero abantu bose ko bo gushigikira, kuko uri novuga nti iterambere rihera kuri bijya uvuga. Kandi urugo ni batatu. Je ndiko nkunda kuvuga batatu ninde? Ni umufasoni, n'umutamukanyi umugabo wiwe, hama n'Imana. Nuko rero mukomere. Cari ikiganiro Yaga Twubake. Nimba hari ivyiyumviro ushaka kuduterera canke ushaka kutubaza ibibazo, twandikire kuri email ingo n'imiryango@gmail.com. Naho utaha.